Nalatakan iti kadwanti kahit asawen ti pasaporte. Ngam iti syudad ti Baguio na idumduma daytoy a banag. Gaputa baro asuro-suro ti magunod iti daytoy baban iti inobasyon ti City Library. Anya kadi daytoy akita ti programa. Ada sumbat ni Audrey Villena. Ijay-jaya ti Baguio City Library ti Baguio Learning Passport. May sa personal booklet awagas tapno maguyugoy dagiti umiling nga agadal babaan iti panagbasa. Mapaubing wenno nataengan mabali na makaala iti Learning Passport. Kasuporta iti pamati at ipanagadal ket tungpalbiag apakasengnan ti tunggal maysa. Baban iti Learning Passport agbalin kas pamanagnak ti pasaporte a nagatendar ti maysa nga umili iti aktibidad nga isaysayang kat ti BCPL. Why not in a form of a passport na lang wherein they can record the kung ano yung mga activities na na-attend nila, and then in each activity we will stamp. Adan iti upat atukad ti Learning Passport. No maka-attendar ti passport holder iti limang aktibidad ti BCPL, magunod na ti Learning Explorer. Community learner mod no addan iti 10 nga aktibidad. Knowledge builder no naka-attendaran iti 20 nga aktibidad. Kan lifelong learning champion no makadanon iti 40 nga aktibidad. Mabalimot ang makaalaman ti masaknan no nakompleto na ti may sa pasaporte. Sigun iti dadaulo ti library, simple lang ti proseso. Agrehistro iti library, alaan ti booklet, makipaset kadagiti learning activities, kanagkolektar kadagiti stamps kas pamanagnak iti panakipaset, iti tunggal level, makaala iti badge dagiti participant. In a way that they learn, and it's also having fun. We hope na sana itong passport na to will be able to attract more of the people in the community. Kasi sayang yung mga na-offer na free workshops and seminars. Sipod na iluka ti registration iti April 25, adan ti 30 nga umili ang nakaala iti Learning Passport. Kaunahan ang nagbalin ang Learning Passport holder ti foreigner ani Bruce. Kas may sa library goer sa New York, may sa awagas si panagbisita iti library tapno makaadal may papan iti komunidad kanda dumapay a banag. The passport that we have for traveling has real value in the world. I think this is a very good idea, and I hope that I can get many stamps. I would like to participate either by helping or learning or listening or participating. That would be my goal. Inayon na payababan iti panakipasat na kadag iti aktibidad ti Baguio City Library, manayon ang ti panakaamuna iti komunidad ti Baguio City. Audrey Villena, para iti Pambansang TV, iti Baro, a Pilipinas.